Cześć, brakuje Ci przestrzeni roboczej na Twoim MacBooku lub innym laptopie z Windowsem? Pokażę Ci, jak za pomocą USB typu C podłączyć dodatkowy ekran do Twojego laptopa. Sprawdzimy jednocześnie przesyłanie obrazu, danych oraz ładowanie zwrotne bezpośrednio z monitora. W nowych laptopach coraz rzadziej spotkać możemy klasyczne złącze HDMI czy na przykład DisplayPort i obecnie można to zastąpić USB typu C, aczkolwiek nie zawsze jest to takie oczywiste, bowiem USB-C nierówne. Zapraszam do materiału. Nim zaczniemy, porozmawiajmy o USB typu C. Obecnie jest niezły bałagan. USB-C to wyłącznie owalne złącze w Twoim laptopie. To, że je masz, nie znaczy zupełnie nic. Równie dobrze może być w standardzie USB 2.0 i proponować transfery na poziomie 480 megabitów na sekundę. Przykładowo 3.1 generacji drugiej to już 10 gigabitów na sekundę, a z protokołem Thunderbolt 40 gigabitów na sekundę. Spójrz więc na specyfikację swojego laptopa lub oznaczenia przy złączu USB-C, o ile naturalnie producent w ogóle je tam umieścił. By obsłużyć zewnętrzny ekran, będziemy potrzebować protokół Thunderbolt lub DisplayPort. Spójrzmy na tabelę. Postaram się to uprościć do minimum. By podłączyć zewnętrzny ekran wymagane jest USB-C w standardzie 3.1 generacji pierwszej. Dodatkowo musi ono działać w trybie Alt Mode, który umożliwia mu obsługę różnych interfejsów transmisji, w tym właśnie interfejs wyświetlacza DisplayPort. Najczęściej w specyfikacji przy porcie będzie dopisek DP. Dodatkowo producenci bardzo często umieszczają stosowne informacje bezpośrednio przy porcie. Przykładowo po lewej stronie widzimy port USB-C bez wsparcia dodatkowych protokołów, po prawej literkę P na tle czarnego D to oznaczenie dla DisplayPort. Mogą również pojawić się takie oznaczenia. Pierwsze informuje nas o przepustowości USB-C 10 gigabitów oraz protokole DisplayPort. Drugie natomiast posiada dodatkową ikonę baterii oznaczającą wsparcie dla Power Delivery. Dużo łatwiej jest z nowym USB 4 oraz Thunderbolt 3 i 4. Wszystkie posiadają wtyk USB typu C i w standardzie obsługują minimum jeden monitor oraz Power Delivery. Złącza USB-C Thunderbolt posiadają zazwyczaj ikonę błyskawicy. Następnie, o ile nie otrzymaliśmy w zestawie, musimy nabyć przewód USB-C do USB-C. I tutaj bałagan jest jeszcze większy, bowiem producenci rzadko kiedy nadrukowują jakiekolwiek informacje odnośnie przepustowości i standardu kabla. Chodźmy do XCOM i sprawdźmy, jak wygląda ich oferta w tej kategorii. Porównanie zrobimy na przykładzie kabla od jednego producenta. Na początek w cenie 39,90 możemy zakupić kabel Unitec USB-C USB-C. Tylko co my tutaj widzimy? Przepustowość tego kabla sięga 480 megabitów na sekundę, mowa więc o starym USB 2.0. Tym kablem zdecydowanie obrazu nie prześlemy. Kolejne 20 zł droższy to już przepaść wydajnościowa. Jego przepustowość to 10 gigabitów na sekundę, a producent dodatkowo informuje nas o wsparciu Power Delivery oraz Thunderbolt 3 i DisplayPort. Ostatni w cenie 129 zł deklaruje przepustowość na poziomie 40 gigabitów na sekundę, standard USB 4 oraz wszystkie inne dostępne standardy i technologie. Sprawdź więc przed zakupem, jaki standard oraz przepustowość deklaruje producent przewodu. Idziemy dalej. Do testów użyjemy monitora firmy AOC model 24B3CA2 z USB-C, protokołem DisplayPort oraz ładowaniem zwrotnym do 65 W. To 24-calowa propozycja w kwocie około 550 zł. A teraz zróbmy szybki unboxing. Co miłe, w zestawie otrzymujemy aż dwa przewody połączeniowe USB-C do USB-C oraz HDMI. Montaż jest banalnie prosty, zajmie Wam mniej niż minutę. A tak prezentuje się najnowsza propozycja od AOC. Monitor charakteryzuje się matowym czarnym wykończeniem i wąską ramką. Powłoka matrycy jest matowa. Do zmiany ustawień użyto fizycznych przycisków z prawej strony ekranu. Monitor posiada wyłącznie regulację kąta nachylenia. To raczej standard w tej klasie.
Monitor otrzymałem od firmy AOC, za co serdecznie dziękuję. Po testach wraca do nich, nie otrzymałem gratyfikacji finansowej, a firma AOC nie miała wglądu w ten materiał przed jego publikacją. Przyjrzyjmy się podstawowym parametrom technicznym. Rozmiar ekranu to dokładnie 23,8 cala, rozdzielczość 1920 na 1080, o częstotliwości odświeżania 100 Hz, czas reakcji matrycy producent deklaruje na poziomie 1 milisekundy. Zastosowany typ matrycy to IPS. Standardowo możemy więc liczyć na ładne, żywe kolory, dobre kąty widzenia i bardzo słabe odwzorowanie czerni. Monitor wyposażony jest w dwa głośniki stereo o mocy 2 W. Do synchronizacji pionowej producent wykorzystał otwarty standard Adaptive Sync, odpowiednik AMD FreeSync i G-Sync Compatible. Złącza to USB typ C 3.2 z DisplayPort oraz Power Delivery 3.0 65W oraz hub 2 razy USB 3.2 generacji pierwszej. Mamy również złącze na mini jack. Aktualne ceny widzicie teraz na ekranie. Zaczniemy od MacBooka Air z procesorem M1. Analogicznie będzie na wszystkich Air i Pro z procesorem M1, M2, M3. Dodatkowo w monitor wpięty jest nadajnik od bezprzewodowej myszki. Kabel USB-C mam już przygotowany. Jak widać, myszka bezproblemowo działa. Dźwięk możemy odtwarzać dowolnie na głośnikach MacBooka lub monitora. Domyślnie pulpit został rozszerzony, po zamknięciu klapy MacBooka zostanie przeniesiony na monitor. Działa to błyskawicznie. W MacBooku Air M1 z 2020 roku do dyspozycji mamy dwa porty USB-C Thunderbolt 3 zgodne z USB 4. Nie ma znaczenia, w który z portów podłączymy monitor. Monitor startuje w swojej natywnej rozdzielczości 1920 na 1080 oraz ustawia się w tryb 100 Hz. W prawym górnym rogu widzimy również aktywne ładowanie MacBooka. A teraz porozmawiajmy o obrazie. Przestrzeń DCI-P3 producent deklaruje na 81,6%. To poprawny wynik w tej klasie. Kolory wydają się być mocno nasycone, typowe dla panelu IPS. Kąty widzenia również mogą miło zaskoczyć. O czerni rozmawiać nie będziemy, jest słaba, bliżej jej do odcieni szarości. Dźwięk wydobywający się z dwóch 2W głośników stereo jest słaby. Posłuchajcie sami. A teraz parę słów o menu. To jeden z nielicznych monitorów, który domyślnie przychodzi z ciepłą temperaturą barwową. To bardzo dobrze. Możemy również dokonać prostej kalibracji suwakami RGB. Nie zawsze producenci dają nam taką możliwość w tej cenie. Oczywiście na próżno szukaj tutaj wielopunktowego balansu bieli. Znajdziemy również tutaj tryb Low Blue ograniczający światło niebieskie. Jest również tryb HDR, aczkolwiek z matrycą IPS, strefowym podświetleniem i jasnością na poziomie 250 kandeli na metr kwadratowy efekt nie będzie widoczny. W ustawieniach trybu gry mamy gotowe presety kolorystyczne do różnych typów gier oraz przełącznik od Adaptive Sync. Do testów na Windowsie użyjemy laptopa Dell z procesorem i7 11 generacji i dwoma USB-C Thunderbolt 4. Zainstalowany jest Windows 11. Analogicznie mysz wpięta w monitor. Na ten moment, jak widać, nie działa. Podłączamy.
Pulpit został rozszerzony. Myszka działa. Domyślnie ponownie rozdzielczość Full HD i 100 Hz. Laptop się ładuje, dźwięk również mamy. Przełączanie się między ekranami działa analogicznie jak na Macu, tylko trochę wolniej. Monitor AOC model 24B3CA2 to ciekawa propozycja na rynku, godna polecenia. W kategorii jakość-cena otrzymuje 4,5 na 5 gwiazdek. Mały minus za chyboczącą się podstawę oraz niewygodne w użyciu dodatkowe porty USB schowane z tyłu. Dostęp do nich jest utrudniony. Dziękuję za obejrzenie materiału. Zachęcam do komentowania oraz subskrybowania, byś nie przegapił kolejnych. Ja nazywam się Mateusz Niemczyk, a Ty oglądałeś kanał Manitech. Pozdrawiam.